ei je Dharmapada gathat Buddho hoye, tar por idha nandati paccha nandati, kata puya ubhayatha nandati. Hotte Bhogoban Buddho hoi jiyede, je ham gorile iyo jibonot, bottoman somoyot abilej habore Changma hoda. Abilej habore ba dukko prokash gora pore, se babotte hotte bojong hamani hoide no goccho. Te se bojong hamor pholane hi goregoi? Bobissote do se babotte guri abilej habayo hudu. Ei je sari upai purinei puri siyeni abilej hayo. Tar pode hotte idha nandati paccha nandati, kata ubhayatha pata nandati. Hotte ei je anondo hotte, jemon ecche tomar hi anondo ekkan lagelloi, bekkun iyot ekottrito oinei oi, he, ekottrito oinei oi, onuttor punyomoy bhikkhu songho idu ajjur gurinei guri, hena hoide, tinen soron loinei loi, paccho sil loi, monanore sang sange dol poriskar goccho. Hintu jogajog diban de holo ora uye na obosta harap or. Subochor de bek bek no gore ni. Te hoide uye naga hoide de, ei je gunore, sugorunore, te sugorunor obosta harap. Te tara hi niranondo, dukko, he? Te senotte Bhogoban Buddho hotte jot hotte ekjonor anondo, ekjonor niranondo, duk oi. Suk honodin suk no oi. Te ecche iyot tumi bekkun anondo, he? Anondo suk, suk otte, anondo otte ecche tumi bekkun iyot hi ola? Bekkune ekottrito ola. Ekottrito oinei oi iyot kena hoide bekkune je bora mondoi onuttor punyo bhikkhu songhore dan dokkine punyo kormo sompadon gorila. Te huji bora mondoi aro bhikkhu songhoyo tomar hena hoide sile, sil loinei loi, porisuddho oinei oi, pobitro dol monan loi je tumi gom ham gorila, bhantegune sadhu sadhu guri mone prane ashirbad gorilak, ashirbad guri onuttor punyomoy bhikkhu songhore gorilak. Ei je tomar jate mongol oi para, abot bibot, para doja, rahu doja, groho doj, nokkotro doj hoite jabotiyo jodi dukko durdosa thaide oi, ei se mongol baledi kamona, suk kamona henade guri dilak. Te haje senotte ei se iho jibonot jemon anondito, motte motte yo toma anondito, he? Jen jemon hoyong anondo lab gore, ei se anondogan porokale yo anondo lab gore goi di. Tar proman hi? Hoito tumi hoi paro, Bhante, he, bottoman somoyot bana boiyot age, he, sini nitto tumi ho, bohut mane social media-t se babotte manuje no hon ni, bhante gune bana dano hoda hon, dan dile ei oi, oi oi, he, mon no hoyo, hani no hoyo, degakke yo, sini hitte hon? Amattun habor oi samajigota, sini no hoi thei no paron ni. Onek jone hon. Tar pore aro hi, ei je goto bara ekkan hudu olo, ikko bhante hotte, he, ei je bile huro no paleyo, sagol no paleyo, guro no paleyo, ei somosto gurinei manjore orthonoitik dik diye bile hi gotton, durbolota gotton, honna bono bhikkhu songho, he, holakke hodonne de. Te siyen mane raja babuyo ekbar hor se hoda de. Te haje senotte se jinissan do Bhogoban Buddho, Bhogoban Buddho hena hoide, hoide hoda, ama hoda noi. Te senotte ei je tappati, he, onutap, onususona, jemon example mui ekkan guri dim di. He, jemon mo mabu, mo mabu hoda. Mui nije mane mo mabore mui protyokko guri dekkong, tar pore mrittu kale mui ta somare hena hoide elung, mo mabo somare elung. He, ma hi, huro paleyi, jokke no buje Bonobhantere dole dale sakkat no pai, Bonobhantere mujongot no pai, sekkene hi, Soddenanda Bhantere no pai. Huro paleyi, sagor paleyi, sugor paleyi, mach kangara dhori dhori amare toge toge habeye ama mama, he? Mama, jokke hena hoide Sodde Bonobhantere lak peye, Sodde Nandapal Bhantere lak peye, he? Se por hoite huro sugor ebong mui probojje oinei oi, bor bara hoite bekkani bad don ama gorottun, he, probojje ona poredi. Te senotte mama se somosto gocche hinei, baba gocche hinei, amar jibonor moddhe hi nana babotte doraroggo bidi elo, he? Mo beji ikko ebo porjonto se babotte onojono uri bade age. Muri jeye ta uguredi ikko, he? Se babotte gurinei muri jeye ikko onojono guri ebo mane pagolong nadolong guri ebo age maje maje Omabosya Purnima udi. Te seni hi? Mama Ei je se somosto huro sugor paleye, beji hini amare hena hoide lega pora bile poreye, he? Te senottei jibonor moddhe ami unnoti oi no pari. Haro hoda no hom mui, practically nijor bektigoto jibonor hoda homme mui. Honodin bale doi no pari, he? Ei hi bojoro horakko ek mas ecche puri no pari. Baba mot hedo, mot rani dibo, te nije rani pari hedo. He? Ei babotte gurine guri hi mori jadebe baba yo hinta hosto peye duk peye. He? Liver cancer oine oi, hosto pebe duk pebe mori jeyegoi. Tar poredi tara do mui sujog no pang, bappore, he? Gome dale ei je gyan dibar ba Bhogoban Buddho je hoye dhormo dan gyan dan dinei babore porisod, rin porisod guribatte hoye, sei sujukko mor no gade, he? Hintu blood donation gocchong, blood dinei di sapta 15 din bacche mo bappo, he? Te edokke gurinei guri ekkan guri guri bacchong, mot hana ani ridi bacchong, porom pujjo Bonobhante dinei di, he? Sibor goda bajei di, boi dan dinei di, hongotte Bonobhante olode mana guri, hiju din heyegoi, aro din no hai ar, se por por oi, he? Te haje edokke guri mrittu somoykalin ta mujugot mui no elung, hintu hosto peye duk peye hodon. Tar poredi mo mabo prarthona gocche, odhisthan gocche, "Bhante mui morono haledi mui tore lak pang para, hamakkai iyot hongor, mui moribar agedi hamakkai tui pebe." Siyen hena hoide te bar bar prarthona gore ebong porom pujjo Bonobhantere proti hena hoide bojore dibar, borsa dhoribar ekbar, borsa poredi ekbar, sabek ikko sibor ekkan dan gotto te bari guri. Te sabekko loiyo mui song pani habeyong, ta habei didong, Bonobhantere seba jokke gocchong. Tar poredi 7 salot baba mara pocche, 8 salot Buddho hoye tirtho bhromon ecche, 9 salot ekbar ecche, dibar ei pacche. Ei pari ne pari, ei se 2023 salot, 23 salot, 22 salot sesante indi mor onusthan moro muiyo odhisthan gocchong. Mo mabo indi boro sekke program elo, he, ei je silva, ei je sona sabek Golden Jubilee pale dibe sode bor bhantere, se babotte maro ekkan elo, odhisthan elo. Sei muhutte jodi mui jei pedungoi, onusthan hissu no olun. Te odhisthan gurinei guri, te thik moto jinne se hobor dedon. He, ekdin agedi mo bon beigune hodonne, bele henade mara puribo hoito, bari guri togar, palle jadi ai. Te hijecche guri jeni jei, moro ekkan bajjo taro punyo, te hena moide ojomane bisagano dole dale oi ai, jei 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 lak peyongoi. Lak peyongoi. Te lak peyonge hintu ebela obola bade age. Dole hena hoide sin no pai. Nanan babotte hoda batta hintu sokkun hena hoide mili no pare. Ei se somoyot hi gore? Atteng hena de, he, attani lo buk bak, buk bak gore, tenga lo dum dum wallo, he, dewallo latte, he, goro dewallo latte, wallo latte. Te hoide no doccho, no doccho, no tanyo, no tanyo. Mui no jem toma loge, toma loge no jem mui, toma loge no jem, more no tanyo. Se dok dangne manye hitte tano de, more no tanyo. Ei hoide more hoide bhante gune tano nidi. Mui hoide tara loge no jem, mui to loge jemme. Bimanot guri hoide to loge jemme. Se babotte hoi. He. Te mui jogon siyen iye oi, te mui sutropad guri dung. Sutropad guri dile, te bilen no, durot de gan noi. De gele hoi te ekka santo oi, santo ole te gom mare ekka. Hoide bhante batti penne song done no do, benne di borot lungongoi, ret lungongoi ranga matte settun benne botte bodoi diye, gonda mulo lage. Te ei se babotte jerede ahakkon pore, ei je ode ode, ode ode, aro thanon nisiguni. Barite oi hoide dui tara no sinibakke. He, borol mokke je, borol mokke je guri le dagonni tare. Hala hala manuj, hekke bile sigun. Hoide dok dangne manuchchor, hoide more no dakko. Ei senjori jeredi te mottun ekkan giyato oi ucche. Ma, bar bar, tin bar, ser bar, pach bar, mui to sutropad guri dongor. Sutropad guri dile durot de jan noi bili. Tar poredi ejon. Ui dorano toledi thanda guri bile awa somegi. E awa somibo oye se manuchchun somondi. Te hoide sini nadi do. Hokkoro mane iye loi nadi dileyo, habor loi iye loi nei noi. Je oi te mottun ekkan giyato oye. O, ibe do morono acchonno somoy Bhogoban Buddho je hoye. Morono acchonno somoy idokken mane obokormo gocche, kormo phol loi na hoide, eje. O, muiyo do jokke hena hoide, hena hoide mama, ami sigon elong, huro palegi, sugor palegi, he, sagol palegi, guru moj palegi, he, guru soregi, ei sei balokkani mane hi, maj hangara dore dore amar habegi. O, ei je hala manuj thej thej jeyon, hamakkai gun obokormobo, he, onutap gocche se pabo kormoboi hamakkai docchegi. Te mor hotat kare monot utti, Bhogoban Buddho je hoye, sari tirtho bhromon, he, tirthogani, Lumbini, Buddho Goya, he, Buddho sthanai, tarpor Saranath, Kushinagar. Ei seran dorshoniyo Bhogoban Buddhor ei seran je jinijor jagat jormo oye ekkanot, Buddho tola bocche ekkanot, tarpor dhormo dan diye je ekkanot, tarpor porinirban lab gocche ekkan jaganot. Ei se jagani sroddha guri huji mone je bektibo dorson sakkat guribogoi, se bekti hamakkai hena hoide sugoti sodgoti lab oi. Ei babotte guri Bhogoban Buddho hoiche. Ei se monot hoide hongotte ubasika, 2008 salot tui je hinade Buddho Goya bot gaccho tole songho dan gocchocche, siyen monot uder, monot tuli dottui. Buddho sasonot tui more dan gocchoj. Bhogoban Buddho hoye, jei bektibo hena hoide goda pittibi songsaran hena hoide oddek purapuri dan dileyo tar danor begor hena hoide hi Buddho sasonot, he, dan dileyo bile hena diye uttoradhikari oi no pare. Buddho sasonot bile je bekti putro konna dan guri paribo, Somrat Ashoke bijor guri, ei se bile begottun bek bile hi, ei ye bego dangor tatabu oi. Ei tui bego dangor tatabu ye, tor darai mui probojje oyong, probojje onei oi mui manjore dhormo dan gyan dan dongor, ebong muiyo dole dale sil somadhi progga achoron gorongor. Bire tui bhagyoban punyoboti, seni monot tuli dottur. Ei se honar logor log te mane hokkore attanoi mane tanye bijire, o baba, hoide igun emba emba ye phul. Ei phulun hoide phul baganan hudu elong, ba indi suk kacche, he? Phul bagan, phul bagan hoide bhante, phul bagan, ei phul baganot hudu ecche, attanoi dore, tane, sumi, bah, hoide eto tum baj hoide phulun, eto tum baj, eto mane sugondi hoide bhante, ei phul baganan hudu. Sen hode no hode hoide, "Uh, o baba, ei ojol ojol building ani edokke dol hoide hudu elong, hudu elong, hudu elong?" Sobel tumi, he? Ei, hudu elong? Hotte, ei seba utte guri, te last muhutte hotte, hoide bhante hoide bimanan ejer, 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 hoide jebong goi obel de guri te de, ei sanye guri tar poredi, ei guri thiyegoi. Sobel tumi, ui je hurobo paleye, sugorbo paleye, hurobore dhori di, hoto hane habi habi amare habegi. He, o sabare palebatte, he, obuj ma babe, huro sugor sagol pale beji hini, habe na habe, kormobo so tumi. Se hurobo, se hurobo hoto niyom niyom gocche, mui nije dekkong, sugorun jogon dhori dibatte, bejibatte somoy ebo, adar nuhan, sugobani te decche tane sugoruni. He, sugobani te decche tan, nede hena moddhe hodo guek guek goron, sagolun hodo be be gocchon, hodo hurogun he niyom niyom gocchon, hocche ole bazarot ninei ni, he? Ei se babotte ekjonor henade niranondo, ekjonor anondo, siyanot honodin punyo noi, suk noi, Bhogoban Buddho hoye. Ei sen protyokho mui degong, dekkonge, proman olode iyen. Anondo jemon hi, hudukko goto bara ekko bhante ye hotte, he, desonar moddhe. Bonobhante bile, Bonobhante desonan na te ekka thatta mochari gorette ai. Bonobhante hotte sari tirtho bhromon gurinei je bektibo iye obo, sibe sorgobasi oyo. Ei hotte sedokken hotte Biharigun do hotte gora sorgot gelakkun dole hotte sigun. Jidukkun hotte siyot agon morodon. Siyot do chetonahang bhikkhave kammang vadami, Bhogoban Buddho hoide chitto chetona, dhormo chitto chetona loi hena hoide jiyede. Poju pokkigun bile hena hoide tarattun hon chitto chetona loi je punyo or. He? Ei se hokko hokko bhikkhu agonne, jani jona hena hoide no janon sini hon de. Te senottei, senottei se kit podongo, tar do pabor kormo phole kit podongo ecche guru sugor sagol ecchonne. Bhogoban Buddho sedokken no hoi do, desonagani, he? Te hajei senottei ei se bhante bo hotte huro sugor sagol bile pala baje no di manjor eji oi. Te Bhogoban Buddho hoyede seni no goccho gom noi. He? Te haje senotte iyottun mui pelunge hi upoma example mo mabo sombonne. He? Jogon punyogan, Jokke gocche huji mone sari tirtho bromon, tirtho gecchone siyegoi, dan gocchegoi. Ei se mane idot tuli janar loge loge ta hitte phul bagan deger, idot tuli janar loge loge hitte ta building bari deger, idot tuli janar loge loge hitte bimanan porelli. Obosso punyo agede, phol agede bidai, eh? Punyo phol jodi no odo, honodin se somottani no delun, eh? Ecche tumi so, sutropat guri dileyo porjonto se obokormobo thabi di no pare, eh? Ekmatro honna pacchi, teg gocchede sei punyor pholor bicchu, gocchede songho dan, osto poriskar dan, pindo dan, gocchede ei se bondhuboi ekmatro sompottani tare ubore porajito guri pacchede. He, te hajei senotte upasok lok, upasika lok, jibonor moddhe, he, tumi ami mui mor guri guri sompot, he, mor po saba, mor mok po, mor mek, mor sompotti, e babotte guri no guri jibonor moddhe onek kichu mui mor guri guri jibonor hi hoto hocche erengal, he, hoto hiju nanan kichu manjo loi jogora jati hocche erengal, mamala mogoddima hoite nanan kichu obokormo guri jeyon, hintu jebar solat, he, bidai nibar solat, hiyo jon sati sandiri noi, he, jemon Bhogoban Buddho hoye, "Puttang mati, dhanang mati, iti balo vihati, attaya atmanato, kutu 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 dhanang." Hi hotte putro konya, hi dhon sompot, hi attiyo borgo, hono jon noi. Nijore hotte nije noi, sot ar hotte hi ar sot hotte po saban nadin pudine, hissu noi. Hajei senotte ei jinissan mui ekkan hoi parong, ebong muiyo Tripitok sastrot peyong, ebong mil age Bhogoban Buddho hoye hodani. Te haje senotte borongso sini ullo pullo guri Bhogoban Buddho desona dile oborad pabo hi ami hoi no parile. Te senotte iyen ole protyokko proman, protyokko phol bottoman jibonot mui nije dekkong. Te haje senotte Bhogoban Buddho hodaloi obossoi mil age, he? Anondo, je haman golle anondo oi, he? Jemon mo mabu anondo guri bonge goi, anondo guri dorson gocche goi, anondo guri henade songho dan, osto poriskar dan guri henade sugi oye, he? Morono hale jo sen monot tuli tuli sugoti sotgoti lab gocche, he? Te haje senotte jai hok, upasok ko ecche de, ecche ta je hina hoide, ei je, ei onottor punyomoy bhikkhu songho ani tar muri diye giti hidu mok giti hidu na soron gorilu, idot tulilu, monot tulilu, sat piri porjonto bile lab guri pare punyor phol. He, ekkan dol ham, gom ham hina hoide dilung. He, degelo, ta po sabai nadin pudine debak, baba edokken guri, he, aju nanu bebe dagitte edokke punyo kormo gocche, ma huledi, baba huledi, mogo huledi, edokke nade punyo kormo guri di, te gurogune ekkan se jinissan sigilak. Te tarayo hi mori gelegoi, se jinissan tara ragi dibakkoi. Jemon honna, mo bappo gotte muiyo dekkong enne guri, ebong mo bebuttoyo gore proti bojor. Attiyo hudummo tar aju nanu, aju piju hi hi agon, sigunore mane ekkan mane ei dokken bhikkhu songho nile Buddho pujo, Sibolibo, songho dan, osto poriskar guri ekkan jagat do mane habor loi mane bijei dinei ji sot tarare pujo de senne gurinei guri, he, soron gore monot tuli, idot tuli. Ei haji senotte ei se jinissan boro jinis. Baba se jinissan goman siye di jeye ekkan, ta nadin pudine se jinissan monot rageyon. Hintu modkan hani hanagan do, hani doni sekke mod bej guri pedo, hanji jogora pedo. Se jinissan heye bondo gocche, te ta po sabagune bekkune ar no hana, no hana. Dangor bebo loi tara di bap pude hedak. He, ei sedokke guri, hene hei, hana moddhe je hoyong, bojor horak ek majotte no pandoi, ei se mod haide ek majot, ek major 10-12 jonor bador ek majo oye te gai gai haide sobe rani rani. Ei haji senotte Bhogoban Buddho sini mana gocche Panchashilor moddhe, he? Ei je ek nombor prani hotta no gorana, di nombor sur no gorana, tin nombor hena hoide por pagolle ham no gorana, ser nombor mittha hoda, bedrita hoda no hona, pach nombor mod, ganja, abing, heroin, drug, beer, ei somosto nesa drobbo sebon no gorana. Te iyeni no golle poncho nisiddho bani no gorana. Bagi bebsa banijjo tui hotte gor, osubide nei. Poncho nisiddho banijjo bade prani bebsa, prani puji pali no hebe hotte, ostro, bij, nesa, ebong hi, aro hi, ei je hena moddhe mach mangso, henade habi udi pranire beji hini no hana. Te senotte se hodagan je bhantebo se para siyen henjori hoye ba prani hena hoide edokken bono bhikkhuye mana gotton bidai ei durdosa oye. Jemon hudu pejat tol ikko age, He, sibe nangan, ikko nangan ole Nondo Dulal Babu. He, te forest department-ot bor sagori gotto. Sekke amolot balukko tenga pai. He, nije te bottomane sakki age, baji age, tattun tumi bijor guri pariba. 2002 salor moddhe sei tagorot mui pangot jeyong Nondopal Bhante loge. Sekke hi elo? Banga janga oto tenga pai. Jigun bebo, mode bange sej. Suguro param elo. Huro edokken birat huro hena hoide tattun param elo. Tar poredi hi? Ei je elo, ei majo bor ikko elo. Te se poncho nisiddho banijjo sombonde jogon Nondopal Bhante hologoi, te tara monot chitte emon bare docche tar dhormo hodagan, bor Bhante dhormo hodagan. He, ei se manuccho hi gollo? Hor mane goda, goda eri dilode. Maj jagoi guri. Huro elak, huro unore dilo eri. Sugor oye, bekkana bad dilo. Ei se hoite sagoriyan dole dale guri, rabar bagan, he, phol mul bagan, tar pore suguri bagan gora suru gollo. Ei se hoite jurut, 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 jurut udi je udi. Bottomane bijor guri pariba. Tin tala ne hoi tala oye building an. Se bare jiyong pangot mui. Hotte, "Oi Bhante, ei somosto jinisani gori gori royong mui. Oto sagori gocchong. Ei pang ei tenga sej, ei pang ei tenga sej. Huro beji, sugor beji, majo por beji," hoide Bhante, oi hoide, poncho nisiddho banijjo Bhogoban Buddho hoye hodagan, hoide thik bottomane hoide jogon, he, iyot hono pap nei, he, phol mul bagan gocchong, suguri bagan gocchong, hoide iyot hono pap nei, he, dol ikko dole dale har. Agedi hoide Bhante mot hei, he, sudur budur guri royong, ikko hoide sekke santi nei, ikko santi. He, sidok bohut mane ei je bor Bhante te building an, sidiyo dan gocche, kutir ekkan building hinade dan gocche, se Nondo Dulal Babu. Toile agedi hitte sedokken develop unnoti oi no pare? Toile proman ano siyen age. Oi, Bhogoban Buddho hoye hoda no sole, betirikke guri solle, duge duge hinade roi jeyegoi. Bhogoban Buddho hoda manye dole dale solede ikko santi, he? Goto bar ikko lab peyong, sekke sigon olo, mile sabo ala je, 4 bojor ne 6 bojor sekke, he? Ei sibe air hostess oye, hoide Bhante omuk, omuk, omugo ji hor, sei iye Kolkatattun Agartala sekke jangotte lokke. Ei je bimanot paniyo taniyo hi hi diye de. Ei haje sanatte tumi so, ei sanatte Bhogoban Buddho sini mana gocche. Hintu ek dagi honne Bhante ji, "Uh, noi sini atte iye gotton." Te sini do Bhogoban Buddho hoye hoda. Te ullo bullo hole sini oporad oi. Ami Bhante sramon ole ami holeyo sini oporad pap kormo. He, indirectly, directly, mane pap kormo gor guri peli peli de para oi, he. Omoitri porayon, he, hudukko hingsuk manuj no than ni, se hingsuk manuj se hi goron? Ibe mo pu noi, pholona pu, bak buk sabere sora no jannoi ni, hodai pudot sori sora. Te hena hoide, bide hena hoide jemon tomar gedi udummo, gedi ul gom manuj ole, he, ibe bide hena hoide Hanti Simbu, ibe bide Bangal Bihari, he, ekke morok omongol kamona no gore ni. Ei sanye guri omongol kamona gore para oi. Te haji somotte jen sotto Bhogoban Buddho sotto hodagan hobatte hoye, jen mitte sen mitte hodagan harore no hobatte hoye, jen gurinei guri manjor duk oi, oshanti oi, he? Te tara bottoman jibonot, bottoman somoyot degodde na sormo jukko loi, he? Huro sugor sagol bejinei beji, develop, he? Lega pora sikke sige patton po saba manjore. Te ekka dumi doli sade. Hon manuccho huro sugor sagol tumi bottoman somoye bottoman idu hoiso sale. Huro sugor sagol palenei, hiyanye guri heyu, bottomane iri dine hondokken eyu hoyu. Bekkune hobakke oi Bhante, Ponchosil, Ponchoniti, hena hoide, Poncho nisiddho banijjo bad dinei di ami dole dale her. Age jogon 2006 salot mui idu ecchong, Nondopal Bhante 2000 hoito 2 salot ecche. Se por hoite hondokken aro poribek, bottomane hondokken. Te ago mane sini gori gori royon. Age se dokken somoybot, se hena hoide noi de hamani gori gori roine roi, te manjo hi gor, je banga se banga bade ela, je nei se nei bade ela, gari gora nei, building bari hissu no elagoi. Senotte bottomane hi, se jinisseni bad dinei di, manuchun hondokken obosta henade firi no gelo goi, obosta firi no gelo. Te haji senotte obossoi dhormor ekkan phol age, dhorm nitir ekkan phol age. Te senotte ubasok lok, ubasika lok, bana bhante oi bile noi, he, bhante gune, he, Buddho niti hoyede, mui Buddho hoine hi obo, he, mui hoi parong, se ni tumi bala mondo bichar guribar tomar khomota age. Tumi ole mane hotte se jinissan hamere dhoro, okkore okkore palon goro. Ar jodi noi di oi, siyan hoide tumi Buddho hoileyo tumi se jinissan grohon no goccho. Te haje jenotte nana jone nana kisu hobak, nana jone nana dhormo desona dibek, nana jone nana manje buddhi poramorso dibek. Tomattun mane gyan buddhi kusol na puribo de hi, asole iyen hena hoide oi mongoljonok, toile se jinissan do. Attohito porohito, nijor mongol oi, poro mongol oi, se hodan dhoro. Ar je hodan dhurinei nijor mongol noi, oporo mongol noi, se hodan no dhuriba. Nijor mongol oi, oporo omongol oi, se jinissan no guriba. Oporor mongol oi, nijor omongol oi, se jinissan no guriba. Te haji senotte bile handokke nijor mongol, poror mongol. Tui mod no haj ekjonor mod doi, tao pap obo Buddho hotte. Tare mane se hidi pek libi de para, hajor libi de para. Tuiyo no haj, teyo no haj, e tare no dibi. E attohito porohito se jinissen. Punyo kormo o tuk tuk doro senotte nijeyo goro, manjor dile uccha jemon upasokko. Te nije gore, adamme parile bekkunore dagile ejo. Edokken mokkan punyo hormo gorongor, sude mude dibe bhat hebong, ekkana ejo. Toile hi olo? Attohito porohito, nijor mongol. Manucchune jog dagile tara mongol pelak. Trisoron soho paccho sil loinei loi, sodda bore ikko tenga ole dan gurilak tumi. Ekkan ole dhormo hoda sunila, monot chitto siyen tomattun pregapat oi thelogoi. Hajei senotte ei Bhogoban Buddho je ham gurile onutap ohisesa gora noi, sedokken gom ham guri jogoi Bhogoban Buddho hoyede. Hajei senotte upasok lok, upasika lok, mo mabore, mo bappore example dinei di hoda batta holung, protyokko guri dinei di, protyokko sini nije bhuktobogi noi noi, se somosto jinisseni ecche dhormo desona dinei di, toma monot chitto tomar jeni bhul bhranti age, sei bhul bhranti ani bekkani duribhuto goro, sini tyag goro, jeni hena hoide sotto, sei sottogan dhoromoro guri lobatte chesta goro, jate tomar bortoman jibonot aje pije guri thei paro para, mok po sabaloi, nadin pudin noi, he? Aro hi bobissote hi morono haleyo, se hena hoide ei yegani loi aje pije guri mori jei paro para, se hena hoide gom ham guri jibatte chesta goro. Po saba nadin pudinore dol sikka dibatte chesta goro. Gom upohar di jibatte chesta goro. He? Se hena hoide hi? Sei iyegan monot idu tulon para, sei sompottani di jebagoi. Ei sompottani bortomane ghor bari, jaga jobin, tenga puji, sona rubo, moni rotno iyeni bortoman jibonot degede, sukkedi degede, sei sompottani jekono muhutte posa pai sej guri paron. Buddho somoykalin dega jeye, senje gurinei guri posa pai, bap ma mori jana poredi mod hani, drug beer edokke guri guri hena hoide osamajikota solinei soli sei sompotti nosto guri jeyonne. Hintu je bap mabo dharmik, siloban, siloboti, proggaban, proggaboti ma bappune dhormo sombonde bujei di jeyon, niti adorsho bujei di jeyon, punyo bisoy bujei di jeyon, ei je sompottan ajibon monot rageyon posa pai de, se babotte posa pai re sompottani fele di jebatte chesta guriba, ebong tumiyo sei sompottani loi bidai nibatte chesta guriba de. Bagi pabo sompot to noi, pabo sompot hummo no boreyo, pabo sompot budibo no boreyo, punyo sompot budibo, jugulebatte chesta goro de. Te haji senotte jai hok, ei je bohu ekko tomar je sromon hena hoide hiyongot bari dedonnoi gurogun school saj oye. Se school-e gurogunore jemon bondona, bhabona, bile ei je sutro mukhosto goro, bap mare seba guriba, bap ma loi obaddo no oba, se gurogun hena hoide hi sunodonnoi bujodon. Se gurogun jemon ek dagi mane 2 bojor, 3 bojor oye, bijor gora jeye. He, bile dokken hi, Ponchosil pale ecche no palak, bile no paleyo, jigun no hodakke oyon, sigune hena hoide bile tumi age hondokke hi goccho. Ei sini gurogune mane ekkan sigilodon, sigodon, te senotte ei somoybo ele gurogune jan, he? Ei ekkan ole padon noi, jemon dibe hena hoide indittun, dibe guro hena hoide sen nombor ne hoi nombor, dibe guro oyon noi di, mabo bile jeyegoi Bengalur, bappo huro habe, huro beje, mod khai, ta mare mare. Te ta ma duge duge Bengalur jeyegoi. He, ta bile tara molle gorot than. He, gurobo sigonno dangor bokka lokki, sigonno sangadik sodan. Bade, ei je sodanye guro ekka ekkan olo guri no thai. He.